February nihnih zanglei phungchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah ding pawl he a linsa dingmi thawngpang le thawngpang chia zong aa tel i thawngpang ṭha zong aa tel. Mipi tu nih a ngaizia kan thiam hna lai ti. Tuzanglei kan ruah ding pawl he atu lio US nih Kawlram minung Kawlram chungah 67 le 679 a kuat ṭhan hna lai timi kong he pehtlai in online chung ah linsa ngaimi mipi thin a kan phanter ngaimi pawl kha fianternak ka van tuah lai cun December 24 point 3 ah kan Chinland cozah ralkap nunnak a liammi hna mipi nih kan theih lem lomi CDF hna nih an phuan cang ko caah khan nan sinah ka keimah zong nih a theih lomi sinah ka van i phuan ka van phuan ve lai i cu Thantlang tu tiang zeiruang dah an lak kho lo timi le Falam khuachung ummi SS ralhrang an tlaihmi hna nih Falam khuachung ah helicopter an ra chia hna lio ah khan an hawile pazei a thimi kong an chimmi kong zong kha update ka van tuah chih lai i cun atu lio i Thantlang zeiruang dah tutiang lak khawh lo timi zong kan ruat ṭhan hna lai. Cun NUG kuttang ah sac ralhrang zeizat dah an i fon cang, an ap cang timi kha January thla chung tukum 2025 chung i NUG kuttang ah sac ralhrang a fon cangmi kong zong kha kan ruat chih hna lai cun PDF le NUG ralkap tulio Tamu lei kahdohnak ah nunnak liammi kong zong siseh cun Chinmi pahnih sii ṭhalo ruangah an tlaihmi hna kong zong kan ruat hna lai i thawngpang dang zong kan ruat chih hna lai. Okay, a si ahcun thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin ka chim tawn bantukin Laiholh tein nifatin thawngpang vawleipi ah siseh, tahchunhnak ah ramthumnak maw silole Kawlram, Chinram chungah thawngpang cangmi vialte mipi sinah thanh awk a ṭhami le thanh a herhmi Laiholh tein kan YouTube channel ah hin kan chim peng. Theih peng, thawngpang theih peng nan duh ve ko ahcun kan YouTube channel hin subscribe na tuah ve law subscribe nan tuah ahcun automatic in nan phone ah a lut lai i Laiholh tein thawngpang nan theih khawh peng ve lai. Nanmah nih kawl hau lo timi kha a biahmai ṭhia van chim sa ka duh. Okay, a si ahcun thawngpang chung kan lut hna lai i Thantlang le Hakha karlak kong kha kan van lut lai i mipi tampi nih kan thei lomi thawngpang si. Mah kong he pehtlai in keimah zong nih ka ra langhter lo. A ruang cu Kalay CDF rian ngeitu, CNA rian ngeitu hna nih an than lo ahcun keimah nih than kha ai dawh lo caah khan ka duhmi zong kha si lem lo. I anmah nih an van than hnu lawngah khan keimah zong nih a herh sile ka than ve te lai ka timi kha si. Atu cu a caan a phan caah mah zong nih an than cang ko caah khan nai December ning 24 24 December ah khan kan pasal ṭha pawl an umnak point 3 pi ah khan sac ralhrang nih ruahlopi an rak an kai hnawh hna i an bush hna. I an bush hna i kan pasal ṭha hna zong cu ready tein cun an rak um ve ko nain cheukhat kha Christmas hman ah khualei a tlungmi an um. Cu a dangdang ah an kal cio caah khan kan pasal ṭha hna zong ka duh ning an thazaang ṭhawng lo kan ti ko lai cu. Mah lio ah kan pasal ṭha hna zong minung 11 nunnak a liam i ram le miphun caah SAC ralhrang kut in an nunnak a liam timi kha chimchih ka van duh. I mah thawng ka chim ruang ka mipi ngaihchih awk cu si ko nain zeiti awk ṭha vawleicung pei si cu ram miphun caah Japan dirhmun cu kanmah lei nunnak liammi zong an um lai SAC ralhrang lei nunnak a liammi zong an um lai. Dothlennak kalpimi kan si caah khan zeipaoh a tur zia tu thiam hna usih law a tem ziar tu thiam hna usih timi zong kha van chim si ka duh i a pahnihnak ah zeiruang dah Thantlang he tutiang lak khawh lo ti ahcun thil tampi a um. Reason tampi sullam tampi lakah atu lio ah mipi nih kan thei lo kan i fian lo ngaimi cu Thantlang cu nan theih bantukin 2021 Ana Myo Hlan a tin bakin revolution an kalpi revolution an kalpi thawk in khan SAC Thantlang mipi cu a dang ah kahdohnak fak i a um hlan le Thantlang khuapi operation ngaingai a um hlan ah SAC ralhrang nih Thantlang khua chungah mipi an um ti lo an chuak dih cang caah khan an chuak bak in an umnak pawl an siarem lai. An umnak pawl kha ṭha tein an tuah dih. Ṭha tein an tuah dih mah lawng si loin drone te pawl thlak kho lo ding le bang mic te pawl pawl kha an bun dih i fek tein khan an rak i chia cang i timhtuahnak ṭha tu an rak ngei cang. Le kan pasal ṭha hna nih khan mah bantuk drone thlak khawh lo tikah cun rocket ngan taktakmi le bomb kahnak pawl in ṭha ka bolak kahnak pawl kha an ngei ve hau. Le atu tiang ah mah bantuk kha ṭha an ngei kho ve lo caah khan atu tiang tei kho lo nak zong kha si i cu hlan ah sac ralhrang pawl kha timhtuahnak ṭha tuk an rak ngeih cang caah khan Thantlang cu Chinram chungah first operation an kalpinak si i cun first mipi an chuahnak le khua an zamtaknak hmun a si caah khan sac ralhrang pawl nih timhtuahnak ṭha tuk le fek tuk in an ra tuah cang caah tutiang an ti kho lomi kha si. Cu hriamnam lei zong an chambau. Le mah kong pehtlai mipi lei zong kan chambau ve. Kan pasal ṭha hna an herh i hriamnam zong hin kan cawkpiak kho ve hna lo ca zong ah khan a si ve i Thantlang an lak kho lonak bik cu mah kha si ko. Inn ṭhaṭha le vei pawl bolak le rawklak in kahnak le hrawhnak kha tluk in an ngei ve lo ca zong kha si ko i zei si poah ah Thantlang tutiang lak kho lonak ruang bik cu mah pawl kha si. I Thantlang tutiang ah cun an la rih lo. Kahdohnak cu a caan ah cun um pah ko. Cunglei drone in phomh cun tanglei kahdohnak caan ah um nai tluk pin cu Thantlang cu kahdohnak a fak lo timi kha Thantlang kong pehtlai update tlawmpal tuah chih ka van duhmi a si i a pathumnak ah Falam. Nan theih bantukin Falam ah sac ralhrang 70 le 90 karlak nai ah Myohla nih vanlawng in a chiami hna chungah khan an hawile an tlaihmi hna interview an tuah hna i a dang an chimmi lakah tlawmpal chim ka van duhmi cu kan hawile tampi lakah vanlawng cung in kan zuan ning vanlawng cung in kan tlak tikah khin a ke a hrawkmi cun horkuang ah a tlami tiva chung a tlami thingpaleng ah a tlami pawl kha an tam tuk caah anmah tein kan pasal zei ka ti lai sac ralhrang pawl a thimi le hliam a tuarmi tam tuk an um cun an zuan hnu i a ke a hrawkmi le hliam a tuarmi pawl kha kan van kal tlang kan van kai tikah an cal ti lo i anmah tein chingpalang ah an tla an thi cu anmah tein Zeikatila an kal kho ti lo caah tikhan an umnak hmun ah a kan thih takmi tampi an um. Min Aung Hlaing nih vanlawng cung a kan thlak ahhin Min Aung Hlaing a ralkap pawl nih vanlawng cung an kan thlak ahhin kan celh lo i kan hliam kan tuar hna i kan harsa tuk timi kha kan ca har tuk timi kha an chim. Mah hnu ah zei ruang dah si ahcun Falam operation kalpimi Brotherhood le PDF le BLA le AS hna hi kan i phone ti ahcun an phone a ruang bik cu amah le an chim ning ahcun ni sarih chung bak ramtang ah rawl loin kan um. Cun vanlawng cung tang kan kan tlu kan ṭum bak in khan tu mi AA le Brotherhood pawl nih khan kan kah i a hmun ah minung pali panga kan thi bak kan ṭi kan zam dih hnu kan sau dih an ti. Ramtang ah tikhan kan vaivuan i tidin aw zong kan caah a har tuk cang. Cun eiding kan ngei ti lo i ni sarih chung bak rawl lo in kan vak tikah kan cal ti lo i kan fumi hna si tiin kha bia an chim. Cu lawng si lo Min Aung Hlaing kha ralbawi pawl kan cungah ummi pawl kha Kalay lei siseh Naypyidaw lei siseh thong kan hal rak kan bawm u, rak kan la ṭhan u, rak kan chan u kan ti hna tikah nanmah laknak ding nanmah channak ding caah kan vanlawng a pam a kan ti i tikhan a kan bawm duh ti lo caah kan lungdong tuk i na sinah kan apmi le kan fonhmi a si tiah an chimmi a si. I SS ralhrang Falam khua chungah an thlakmi chungah khan nunnak tampi a liammi an um i hliamtuarmi tampi an um. Amah te a hliam le amah te a thimi tampi an um timi kha tuzang lei ah tlawmpal update tuah chih ka van duhmi a si. I Falam dirhmun cu atu Takong tu Takongpi kha an kulh ko. Mah kha zeitindah kan tuah lai i kan do lai timi kha an tuaktan cuahmah lio a si. Anmah nih an chim cu tlangpar ah kha kan um ko timi kha mipi sinah thawng an thanh khomi a si. Falam kong he pehtlai in a dang update awk um lo timi kha chim chih ka van duh. A dang ah kan van lut ṭhan hna lai i atu lio i a linsa ngaimi Tamu, Kalay Tamu kahdohnak hi a fak ngai. Kalay Tamu kahdohnak hi atu chun in cun ni sarih an kalpi cang i ni sarih chungah hin mipi ralkap lei PDF sinah seh, NUG sinah seh, cun KNA, KIA cheukhat nunnak liam hi an tam ngai cang i mah chungah nizan hrawng ah thawngpang kan theih ṭhanmi ahcun NUG pasalṭha pakhat le PDF pakhat nunnak a liam ṭhan. Tamu Kalay kahdohnak ah. E ka chim tawn bantuk Kalay Tamu operation a tuahtu sac ralhrang pawl hi a dang zong nih an bawm hna caah khan atu Kuki lei Manipur Naga zong nih an bawm hna i cu Meitei zong nih an bawm hna tikah an dihlak ah 400 hrawng an si. Le 400 hrawng le mipi ralkap khan a phawm cuahmah lio si i. E atu tan pahnih a liam nunnak a liam mipi lei ralkap le nunnak a liammi hna nih hin meithal zong an sung chih i cun sac ralhrang nih an meithal zong an lakpiak chih hna timi kha Tamu Kalay kong he pehtlai in update ka tuah khomi si sehlaw. E ka van van pe ṭhan ko selaw NUG atu tiang ah January thla chungah Amah NUG lei nih official te mipi sinah thawngthan ding ahcun SSU ralhrang NUG kuttang ah ral a domi le NUG he pehtlaimi chungah hin January thla chungah hin za le an dihlak in zeizat hrawng dah an si tiah 136, 136 in January thla chung bak ah NUG kuttang hriamtlai phu sin lawng ah sac ralhrang le palek pawl 136 an phone ti kha si. 136 January thla chung an phone a tuak ko la. Min Aung Hlaing tha zong hi a tla tuk cang i Min Aung Hlaing a sung bak cang i Min Aung Hlaing hi kan taih dengmang cang. Atu tan Donald Trump siseh cu US cozah sinah nawlnak an tuahmi le ICC sinah nawlnak an tuahmi kong he pehtlai in diesel ti pawl siseh a dangdang hriamnam Taluk le a dang pawl nih bawm kho lo dingin an tawlrel cuahmah mi hi a tlamtling i an bawm ti lo ahcun Kawlram chungah datsi um lo nan theih, diesel um lo, petrol um lo, Myo Hla nih vanlawng hmanmi pawl khi Taluk ti pawl nih an pekmi datsi le petrol pawl kha si. Mah pawl an kham piak ahcun Kawlram chungah cawk ding um lo caah Myo Hla hi tanglei in cu 1 2 3 in kan tei dingmi a fiang ko caah kan tei zau ko lai. Mipi kan lungdong hna seh, thlacam tu ṭhawng ko hna usih. Mipi ralkap sinah sac ralhrang ralkap zong tam nikhat hnu nikhat an phone chin lengmang i an i pe thluahmah cang timi kha mipi sinah thawngthanh si ka van duh i. A donghnak lei ah Mizoram atu lio Chinmi kanmah le kanmah kan lam kan i phit thluahmah a pawi taktak. Nifatin ngawt kha si. Kanmah Chinram chung i India ram ah sii zuar dingin drugs pawl rithaisii zuar dingin Mizoram lei ah Champhai lei an luhpi peng i Assam Rifle pawl nih an tlaih hna i thong an thlak hna i Chinmi kan min a chia tuk cang tu hi. Mah tuahmi khi kanmah Hakha Thantlang ca an um lem lo. Thlanglei Kalay lei si hna seh, cun Tidim peng lei tam deuh, cun mah Tongzang ti pawl zong khan a tel hna. Mah pawl khi an tam tuk caah Kalay lei a rak kaipimi hna, Tamu lei a rak kaipimi kha tam tuk um i India cozah le India ralkap Assam Rifle pawl nih rithaisii a phurmi le drugs a phurmi pawl an tlaihmi an tlawm ti lo i Chinmi kanmah le kanmah kan lam kan i phit i nizak ngaingai kan si cang. Mah pawl tete thawngpang nan kan chim i kan theih ahcun nan tuahmi thil rak ngol cang law kan Chinmi min nan chiatter i kan dothlennak Kan dothlennak hi a min an chiatter i dothlen lio caan ṭha lak i drugs ti pawl si ṭhalo an zuar timi hi mipi awka in a tam cang. Cucaah mah bantuk zuar hmangmi pawl rak i ralring cang law thil dang tuah awk le sipuazi dang tuah awk tampi um ko. Mah bantuk tuah lo in a dang rian tu rak kan ṭuan piak ko timi zong kha chim chih ka van duh. Atu lio ah Chinram le India ramri karlak atu lam an phimi zong hi India cozah hi a maw lo. A ruang cu an rampi kan hnawm tuk cu. Chinram chung drugs kan phur, si ṭhalo kan phur i Mizoram ah ummi mipi kan pek hna i kan zawter dih hna, an nun kan hrawh, an nunnak kan lakter hna. Mah vialte in kanmah Chinram ah aa thawkmi thil tampi a um caah hin kan ngol hrimhrim a hau. India cozah zong hi amah a maw lo. Mah bantuk tete a um peng ahcun India cozah zong nih a kan ṭhawl la lo ti chim awk ṭha lo caah hin tluk kan ram a buai lo mah bantuk thil tete kan tuah pengmi hi ngol hna usih law nizak zong hngalh pah hna usih timi kha tlawmpal chim si ka van duhmi a si. Van pe rih ka duhmi cu Trump atutan 47 United States of America a tlingmi a tling ṭhanmi a voihnihnak president ṭuanmi Donald Trump nih atu lio ah ramdangmi US chung in an ram ah an kuat ṭhan hna lai timi thawngpang a leng ngai. Mah kong he pehtlai Kawlram mi minung 60 le 679 na tel ve. Mah a telmi pawl hi zei bantuk minung dah an si ti ahcun ṭha tein US ram ah a um komi minung kha si lo, an si lo. Criminal thil a tuahmi le zeikatila thil ṭhalo tuahmi, lainawngmi, thil a firmi, buainak sermi, thong an thlak deuhmi pawl le case an ngei deuhmi pawl khi an si. Le mah hi Donald Trump president a ṭuan 2025 na ṭhawng na sia ngai ma ai thawk si lo le Joe Biden le Harris Kamala president an ra ṭuan lio i aa thawkmi dah si timi kha fianter ka van duh. Mah hin Donald Trump chan ah ca hi an chuahmi si lo. 679 hi Donald Trump president a ṭuan hnu ah militia a telmi si lo. Joe Biden president a ṭuan lio i 2025 ah 2025 November thla i militia a chuakmi le receipt hi mipi nih kan hmuhmi si. Le Donald Trump chan ah Mah min Kawlram minung 679 hi aa telmi si lo i a ṭialmi si lo i a chuakmi si lo. Joe Biden chan i a rak ummi tu kha a chuakmi si. Le mah kong he pehtlai in Donald Trump nih a kuat hna la maw kuat hna la lo timi hohmanh nih kan thei lo. A duh le kuat ko hna la, a duh le kuat hna lo. Le Kawlram cu tu kan ram a chia tuk le Donald Trump zong mihrut si lo. Pathian theimi si, mifim si. US president a vun hin a ṭuan khomi cu amah amah bak si ve. Midang tampi an um ve ko nain chanthar ah ti bia. Le mah bantuk cu Donald Trump nih a ruah ko lai. An case ṭha te a zohpiak ṭhan hna lai Kawlram mi cu. A zang zong ah kan fak kho men. Le a thei zong a theiter lo khomi mi si. Le atu lio ah Donald Trump nih minung Kawlram minung 174 Kawlram ah kuat ṭhan hna lai timi kong he pehtlai. Amah Donald Trump official in zeihmanh thanmi a ngei rih lo. Joe Biden chan i slip an chuahmi le milis an lakmi pawl kha tukum ah release an tuah ṭhan i review an tuah ṭhan i kanmah Laimi nih tikhin online chung khat ṭhup in kan post i kan langhter i Donald Trump nih a kuat la timi ka chimmi si. Donald Trump chan ah Donald Trump president ṭuan hnu i amah le kam awka pakhat hma chuak lo ma kong pehtlai in Joe Biden lio a ra ummi kha tuah a langmi si timi ka chim ka van duh. A duh Donald Trump nih a zoh ṭhan i a duh ahcun a kuat ko hna la, a duh le kuat hna lo. A thar in Kawlram minung 174 kong ah khan Donald Trump nih a holmi pakhat hmanh um rih lo timi kha chim kan van duh i kan lungre thei tuk zong si lo, kan thinphan tuk zong si lo. US a ummi zong fel tein an um ko ahcun buai awk zeihmanh um lo i Donald Trump nih a ram a phan ciami an ṭhial hna lo timi zong a fiang ko. Ruang cu atutan online chawt thil a lengmi lio lak nih mipi lungthin a kan buaiter tuk i zei hin dah dikmi si zei dah dik lomi si timi cu a si khawh chung in mipi sinah fianternak zong ka rak tuah peng lai timi zong kha tuzang lei ah chimchih ka van duhmi a si. Tuzang lei kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law update thar um seh thaizing ka tuah. Update ka van i zuam ṭhan lai i ka chim tawn bantukin ka chim cang bantukin kan YouTube channel subscribe na tuar lo ahcun ra tuah ve. Nifatin Lai holh tein thawngpang na theih peng ve lai timi kha donghnak ah chim ka vun duh. Okay, God bless you. God bless you all up here. Bye bye.